dai giù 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 nella fogna va che fogna che c'è giù una schifetta è un'occhio sai altro che non vai no e basta è finito è finito fai i sassi in mezzo fai questi fai questi qua mai bravo così non tocchi un cacchio sì ma adesso basta non ce n'è più no io di lui non passo io in alto non passo ma che frana passa sotto perché la frana giù fai sotto se mi rinascio non vado tira